Hello, hello, tuni siapa le sianu kum 41 a cinna le a kiten kum bu kum 41 a cinna le Pasian na a sep zawh kum 37 a cinna interview tawmno khat hi aw. Ang nei ding e, a masa in siapa interview kang bawl ding a, siapa tama kimu thei i lungdam ei. Pasian thupha ei aw. Siapa tua le na Pasian nasepna sungah bang pen nuam na sa ei aw, bang pen munah nuam na sa pen ei tua mi na Pasian nasepna kum 37 sungah bang pen nuam na sa ei tua mi a masa in nang gen thei dei. Gen thei mah vang e. Pasian na ka sepna hun sungah ka kipan a, kipan in ah, tuni tan siang dong a tangpi a huap kima gen in ah, gen vai ci lei. Bangbang ahi zongin thungetna Lai Siangtho simna mah tawh kia bin kalsuan in tu genna pawlpi sungah vaihawmna ahi zongin, Pasian Mangkam a ding gospel thu tangkona ahi zongin, tua sungah a nopna a pawlpawl bel om ven ahi zongin, nuam ka sak pen uh pen ahi leh, cialpi bawl in lungdamna thu gospel thu tangko in, tua cialpi bawlna hun sungah a mangthangte tungah gualzawhna ngah a, mawhnate kisiakhia a, Topa lamah ang kihei mite, ang ki-ap mite hawh i muh ciangin i lungdamna tua munah sang penpen in thei. Ok, lungdam ei leh. Tua ci leh a nihna siapa tua leh 37 sung Pasian nasep, na nasep zawh kum 37 sungah bang pen, bang mun pen hamsa na sa penpen ei? Hamsa ka sa penpen ahi leh, a Pasian nasem ding mah a kipia hi ta ahi cianga, tua i nasepna ah pastor i cih pen tuucing ahi mah bangin, tua i cin ahi i tuute tawh hoihtak kithutuah dildial a i kalsuan ding a nuam hi. Ahi zongin pawlpi sungah tuucinna hun sungah i tuute in i cihna banga hong kalsuan lo a, amau deih banga thutang peh khat le nih khawng a ngum tak ciang i lungsim hel penpen, nuammawh penpen in thei in, a dangdangte bel a dangdang ci ta vai in, tua tuucin nasep lian pen amah i nasep thupi pen hi ta i cia, tua munah i kep tuute i lungsim banga ngum zo lo a, Topa deihna bang kalsuan zo lo a, hamangthang honpi tuate sungah hamsa om le, hilhmang thei nai lo, Pasian thu sungah a kibawl thei nai lo, thumang thei nai lo mi tampi takte ngum tak ciangin tua na nuammawh penpen le lunghel penpen, ha penpen in mu nge. Lungdam ei siapa, kum 37 a lungdamna le a tua kha ha a sahna pen teng ang genna hi. Tom kim tu le siama sianu, sianu dong kia vang e, kum 41 sunga a kiten kum 8, kum 41 sunga hamsat gentheih thuahna teng sianu a masa in tabang hong nuam nei te lungdam masa ngei. Kum 30 na siapa tu kiten zaw kum 41 sunga a masa penpen in bang nuam na sa pen e? A masa penpen in, tan ci banga hun pha nei pia ka lungdam e. Amen. Ka pasal siapa tawh kiten zaw kum 41 sungah nuam sahna pen in ahi leh, ki-it kingai a kiten ka hi ziak un, ki-it kingai ta a kikhol thei a, Pasian na nuam ta a ka sep ciang del le ka sep thei del pen tua mi nuamsa pen ing. Lungdam ei le sianu, tua le na kiten zaw gel kum 41 sungah bang pen hamsa na sa penpen e? Kum 41 sungah ka it ka ngai a, Pasian na seppih dinga ka zot ahi dungzui in ka pasal tawh kikhen in keima gua a tate naute tawh om in bangci bangin ama lutanga ka neih ka pasal a op lo ciangin ka tate gel hitaleh keima hitaleh bangci bang kalsuan ding ci thawmhau patakin, Pasian mah sun tawh zan tawh buanin, kimu lo lianga ka op hunte tua ciangin ka lungsim ka tau pen nuam sa si pen in. Ok. Pasal tawh om lo ciang le thawm hau i aw. Ci vai sa lam hau le thawm hau ci vai. Tua le a thumna tang dawh nuam ah, tu le kum 10 val sungah, tu le Pau Pu hong kiang ci vai, Pau Pu le Kim Nu, Kim Nu tung pan a na nga gel. Mang Tawi Sang pen a min bang dia Mang Tawi Sang cia na vaw e, nang tana sia pan, sia nu vaw hi ciang le Mang Tawi Sang, na deina pen, a min Mang Tawi Sang ci tua me a thum, gen vaw le tam mi na deina pen. Mang Tawi Sang min ka vawna a hiatna pen, keimah i ka Mang Jesu, ka pasal tawh i a ka mimal un, ka innkuan mimal un, ka Mang Jesu ka tawi uh, ka pom uh ahi a. Tua ka nei uh Jesu in, mite adingin bangmah hi lo hangin tuni ciang dong koma ni nupa kikal ah, tate tawh kikal ah, mote tawh kikal ah zong bangmah buaina hamsatna om loin, Jesu Khazih hangin innkuan sung nuamin Jesu in ei tawisang ka kisa lel a i zong tuni ciangciang an neh tui dawnna hi ta leh, na khat popo ki-itna hi ta leh bangmah a kisam om loin nuam ka sa a. Ka deih Jesu in ei tawisang hi cih nambat khat ka lahna. Tua ciangin le, Pau Pu kum 10 zo a ka neih ka tapa pen ka thungetna dungzui in Pasian in zong ei tawisang piah ka sa lel a, nu le pa neisa, nei le lam in a sih zawh lo ding America neisa tawh, master te hin zo thei in Topa Pasian in ei tawisang piah hi zia in, tua mi zong a nina hi. Tua ciangin a thumna ah Topa in, ka tawi ka tapa, Gillian Pau in i a tuni tu hunin a nu a pate sem zo lo, bawl zo lo a ka op tak ciang un sem paupau hi ci lei zong ei phal nawn lo in koite ci dan hi leh ka tapa ka tawi uh Gillian Pau in, ama khut in a tawisa, ka tapa i tawisa piahsa nuamtak in ne hithiat thei gel ka hi zia in nam thum gawmin Topa Pasian in ei tawisangna thuphate lian hi ci-in, Mang Tawi Sang ci-in. Tua mi a ka Lungdam e. Tu le sianu le siapa pen Mang Tawi Sangpi, Mang Tawi Sangpu, Mang Bawipi le Mang Bawipu ta e. Topa thupha tawh tuni sianu le siapa kiten kum 40 le kum 1 a cinna le siapa i Pasian nasepna 37 golden a ngana, kum 30 le, orange. 30 a cinna, tuni a bawl zo to tau ngei, Topa tungah lungdam ko ngei, Topa thupha. Ok, tuni Pasian hehpihna tawh BZBC pawlpi na siapa le sianu kiten kum, kum 40 le kum 1 cin lungdam kohna anniversary suak ve maw? Thawkna le Mang Bawi hong pian lungdamna. Siapa Golden dong a ba ma. Siapa he, siapa i, siapa na Pasian nasep zawh kum 30 le kum 7 le ordination a ngah zawh kum 30 a cinna lungdam kohna mun nam li phuah nam li gawm an nekna pawi ka bawl utna uh hi ei. Hi hong luankhiatna hiah Pa Kap Sian Khaite innkuan pana luang kei na a sep ahi zonga na khem. Hello, Pau. Pa Kap Sian Khai hi. Pau Pu. Bua bua le a sa. Na bu bro pau a di. Hong pian hong kipia hi dia di pawlpi min tangin lungdamna lianpi kiko hi a man tung a zong. Tana sianu le siapate for 51 anniversary hi. 57. 41. 51, 40. 41. Hi koi koi. Hi koi koi lele. Tana. Tana, unangte, ulianpite, tana. Ko puna ne zo i. Ei, ne lo i. Nu, a koi ma po che, ta le tung ni. Tana nga nu tangval tengin an nei. Tangval khat beh ei. Tana. Tana nidang a pen Paupu kici. Tule pen Paupu pana Mangbawipa kici ta e. Tam pawng lang ka ha mai mut nui nui dan hi. Soi phui. Nupa ye, ci lai nupa. Pakap aw, pakap. Ti ro bula. Pakap a, nupa la kali sa na ne pakap ku mi tua bi no pakap. Tam pen Mangbawinu, Mangbawinu hi ta e, nidang a Ngangai. Tule Ngangai pana Mangbawinu a piang hi ta e, sianu le siapate i monu ye. Ama ni zia a, tana, Mangbawipa in Mangbawi. Tawi ta e, khat zia a, ningzu aisa kidawn ci Mangbawi tana. Ama min kiphuana te. Tana, ama zong kimumu e. Tangval pawl ngan pawl zai nai sing e. Tana. Oh, Mangbawi ni. Oh, Mangbawi ni. Mangbawi nipi hi. Mangbawi nipi le ni tum a thu. Mangbawi ni ni. Mangbawi zo le be pa tana to e. Mangbawi zo le be pa hi. Tana, Zonu pa. Ye, Zonu pate i vaihawm siamna ye. Tuni vai kibawl zo sia. Zonu pate innkuan tana Sen Zonu nu te i bawl ye. Ni ni tana. Nganu tangvalte an ne tonna hi. Tana. Tana. Sepan nang kan nom le ei. Topa hehpihna tawh Pasian in Paupu le Ngaite sung panin ah upa mel khat Mangbawi a piakna, lampiakna ciangin ko nupa kum 40 le kum 1 tan ciang nupa hihna nuam tak mangsa a kalsuanpih Topa. Pasian na ka sep zawh kum 30 le kum 7 sung tawntung Pasian ang kalsuanpihna le ang dinpihna tana pawlpi hoih. Ka mengno khat ahi vangin upate, pite, khangnote a kipan mipite zosia mengno mahmah in pawlpi nuam hoih sung khat ah Pasian in a sem thei ding le gau lam a lamkai thei lai ding a hun pha phat phang bia lai man zong ka lungdam. Tua mi teng hawm khawm in tabang in ah, Pasian hehpihna tawh nekna dawnnate lungdam kohna a kibawl ahi a. Tua mi zong Zonute innkuan kiphun piakna sia a nekna dawnnate hi amau tua dawng dingin na sem a bawl pawlpi mite zosia upate a kipan a neu pen dongah Pasian in ah a kithuman liailiai a kalsuan sak in ka lungdam hi. Topa'n thupina tang ta hen. Amen. God is good, faithful all the time. but your light never ceased. In the desert, you gave shelter and bread. With love, you showed what can't be said. Your goodness. Thank you, Lord, for all you've done, for the battles you have won, for the love that never ends. You're my Savior, you're my friend. Thank you, Lord.